buyurdu. Bakın, faiz, parasını faize yatırmış bir baba. Bir örnekle daha yakınlaştıracağım, çok iyi anlayacaksınız. Baba parasını faize yatırıyor. Oğullarım ben öldükten sonra şurada 3-5 sene varım yoğum. Bari paramla oğullarım rahat rahat geçinsin diyor. Bankaya faize yatırıyor. Adam ölüyor, çocukları bankadaki faizden gelen parayla gül gibi geçinmeye devam ediyor. Günahlarının bir misli, faiz günahının bir misli babaya da yazmaya devam ediyor. Bakın, İmam Cafer-i Sadık'tan bir nakil getirdim. Faizi Allah neden haram kıldı? İmam Cafer-i Sadık'a sordular. Allahü Teala faizi niçin haram kıldı? İmam buyurdu ki, insanların birbirlerine iyilik yapmaları, ihsanda bulunmaları için Allah onu haram etti. Faiz haram olmasaydı birbirine karşılıksız iyilik yapan kalmazdı. Yapılan her iyiliğin karşılığı olarak dünyada menfaat bekleyen çok olurdu. Bak İslam neden yasaklıyor faizi? Borç denen bir şey var İslam'da. Karza hasen, borç. Ve İslamiyet'te borç sadakadan daha üstündür. Borcun sevabının 16 misli olduğunu gördüm. Sadakanın sevabının 10 katı olduğunu gördüm. 1'e 10. Ey Allah'ın Resulü, sadaka veren hibe ediyor. Borç veren tekrar alacak. Neden 16 sevap? Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki, çok zaman sadaka isteyen ihtiyacı olmadığı halde sadaka ister. Ama borç isteyen yüzünü kızartır ve gerçekten ihtiyaç sahibi olduğu için ister. Allah'ın Müslüman bir kulu, tam ihtiyaç sahibi bir kula bu yardımı yaparsa Allah o kulu çok sever. Bundan dolayı sevabı diğerinden daha fazladır. Sadaka, borç ilişkisini bu hadis-i şerifle anlayınız. Faiz neden haram? Çünkü insanların menfaatsiz bir şekilde birbirlerine hayır yapma durumu yok. Amerikan filmlerinden bir klişe. Johnny Hans'a şöyle diyor. Johnny Jason'a şöyle diyor. Hans Alman ismi. Jason, evet Johnny, bana bir iyilik yapar mısın? Aralarında geçen diyalog. Jason şöyle diyor. Yaparım ama karşılığında ne alacağım? Yani Allah rızası için iyilik yapmak diye bir şey yok. Ben sana bir iyilik yaparım ama karşılığında ne alacağım diyor. Hemen peşinen karşılığında bir şey bekliyor. Gavurlarda, İslam'a inanmayanlarda karşılıksız iyilik yok. Muhakkak karşılığında bir şey beklemek zorundalar. Ama İslam böyle değil. İslamiyet'te bırak karşılıksız iyiliği, İsar denilen bir şey vardır. İsar. Ne demektir İsar? Muhammed Aleyhisselam'ın en önemli hasletlerinden bir tanesi. Sen ihtiyaç sahibiyken bile Müslüman kardeşin için yardımda bulunmak. Buna İsar denir. İsar.